un'wana mabulandlela eka vunanga bya Xitsonga Mbazima Wilson Mathebula loyi a tivekaka tani hi Mararaza eka swa vuyimbeleri u velekiwile eka Mudabula hi 4 July 1947 a ri Mathebula ya vana va ntsevu va Risenga John Mathebula na tsatsawani Mamayila Mathebula. Mbazima Wilson Mathebula u xamberile exilungwini laha a nga tirha eka khampani ya Bull Brand Westland. Endzhaku ka sweswo u sungurile vuyimbeleri laha a ti vitana Mararaza. U kandziyisile single ya yena hi 1971 leyi nga ninginisa Vatsonga Machangani eAfrika-Dzonga. Kusuka kona u yisile vuyimbeleri bya yena emahlweni laha a nga hetelela a kandziyisile ti-albums ta 10. Mararaza u khulerile gondo ra kahle ra vuyimbeleri bya Xitsonga eka vayimbeleri vo fana na General M.D. Shirinda, Dr. Thomas Chauke, George Maluleke na van'wana. Mararaza u hundzile emisaveni hi Ndzhati 2016. Swi nga leswi hi xixima gondo leri a ri fambeke na xandla lexi a xi hoxeke xa ku ndlandlamuxa vunanga bya hina bya Xitsonga hi sagwadi ra Posthumous Award eka Munghana Lonene FM Xitsonga Music Award.